Halo Pak Dek. Pak Dek lagi di mana ya? Ini saya mau ngobrol sebentar Pak Dek. Gitu. Di Kecamatan Bansari, Pak. mana? Bansari. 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 Iya. Bansari. Di Kabupaten Temanggung. Iya. Iya. Iya Pak Mendak. Ini saya mau nanya Pak Dek. Ini saya ayahnya ini ngorok. Ini penyakitnya apa? Obatnya apa Pak Dek? Coba Pak Dek ngomong ayahnya apa ya? Coba kasih solusinya Pak Dek apa? Sebentar, bawang putih, bawang merah. Bawang putih, Pak. Bawang putih, benar, bawang putih. Oh, jadi bawang merah ya Pak Dek yang betul. Oke, terima kasih Pak Dek. Itu jangan bohong lagi Pak Dek. Kalau bawang merah ya bawang merah, jangan bawang putih ada bawang merah. Bingung jadinya sayanya kalau mau ngobatin. Ya udah gitu aja Pak Dek. Terima kasih.